Suivez-nous sur YouTube et tapez Solo Kimbang TV. Twavuluka tusadila saluki ya Nzambi mukeleka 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 tusadila saluki ya Nzambi mukeleka Nzambi mbangi twavuluka. Tulombe Mungu. Tunaomba kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Baba kisolokele lokelo, Mwana papa adialunga na kiangani, Roho Mtakatifu papa adiangenda kunti mafuma longo. Nyinyi wote watatu ndani ya nafsi moja ya Baba Simo Kimbangu Kiangani, patron de 4e génération. Papa, tunapiga sana merci. Merci Mungu wetu kwa kutufikisha katika kipindi kia size. Ulituchunga vendredi naisha mpaka leo vendredi ya le 23 janvier 2026 papa, tuko wazima. Magre mili ni dhaifu papa, we Mungu nazidi kutupigania na kutuchunga usiku vile mchana. Kwa ile Baba tunakia kuomba usamee mbele ya uso wako, kwa kuwa tuko wanadamu hatustahili papa. Mwili tunavala ya zambi papa, bulongo tunakanyaga bulio lainiwa papa, macho yetu iko inaona mabaya, mawazo yetu tunawaza mabaya. Baba Simo Kimbangu Kiangani, tunasema uturumie, uturumie papa. Ukisha kuturumia usikie maombi yetu papa. Tunakukaribisha pamoja nasi kipindi hiki. Merci papa. Papa Songanzila, unakuya mbele yetu kutupatia ile tutaenda kuomba kwetu, tunaenda ndani ya podi. Basi Baba, musikwe mbali nasi, muwe karibu yetu, mupate kusikia malalamiko yetu na tupate kupata solution ya dunia nzima papa. Ni katika nkamba Nouveau Jerusalem. Batu wanaulizaka nkamba inasema nini papa? C'est-à-dire we Mungu Baba Simo Kimbangu Kiangani unasema nini? Baba, unagisi dunia natikisika papa. Angalia mji wa Angola papa Simo Kimbangu Kiangani, Satan alikala kule ondo kumutosha, ukiyo kumfungia pa ku premier poste papa. Batoto yako ya Angola bapate kutumikia kwa haki na kweli. Kumbuka mateso mama Kimpa Vita alipata juu ya neno hii katika nchi ya Angola papa. Ulete kimya katika nchi ya Angola. Unatuonesha Brazzaville mwanzo ya akili papa. Acha basi ulete kimya katika mji wa Brazzaville. Angalia kazi kubwa iko kule ya Kunzuru papa, leta kimya. Angalia mji wa Kinshasa papa Simo Kimbangu Kiangani, miroir de l'église papa. Angalia pepo ya Kurune na Shimama, batoto yako wanatesekana papa. Angalia este ya Kongo papa Simo Kimbangu Kiangani, unasema nini? Tunakuachia ile yote kwa mikononi mwako. Kumbuka nchi yetu ya Burundi juu ya maelection ya 2026 papa. We peke ndio ushimame kule, kwa kuwa dunia nzima ni mali yako papa. Mili yetu ni yako papa, ni nyumba yako. Roho yetu papa njo maikalo yako. Uende kutusaidia tupate kuacha zambi. Juu mili yetu wewe kwa teria Satan papa. Mili yetu ni hekalu yako wewe Bwana Yesu. Uikali ndani yetu na kutuongoza. Programme hii papa tunaacha mikononi mwako. Angalia papa evangeliste na kitabu kabambi kinaitwa Biblia papa. Anta kutusomea maandiko matakatifu. Wewe peke Baba Songanzila umuvale. Wewe peke papa Songanzila utushindikize kwa tutaenda na utaturudisha na utatupatia solution. Acha basi uende kuona bagonjwa kuwapatia kimya. Watu wameitwa marehemu ndani ya mamorge papa, uende wewe peke kupokea roho zao. Wasafiri wenye kwenda na kurudi papa, uwatembeze na kimya. Kamba Nouveau Jerusalem tunaomba kimya.
kimya na mili yenu watakatifu, kimya na mili yenu familia papa, kimya na mili ya bakroyan kimbangise katika ulimwengu mzima. Acha ile mko mnatayarisha ajili ya dunia papa ipate kuonekana, ufalme wako uonekane katika ulimwengu mzima. Uende kutubarikia juu ya kujenga site za Zalonga papa. Utubarikie papa tupate namna ya kutosha. Papa uende kutubarikia juu ya source yetu ya courant papa, ya mpioka ya hotele kwa mapenzi yako papa njoo ifanyike. Baraka, neema tunaomba kutoka kwenu ndani yetu. Mchana huyo utuchunge kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tunasema amen. Na kombe tata mwana pe tata molimo santo tokotanga mokanda tata nzambe na liboso ya bakonzi na mokape ya mwambe kobanda etene tukumi baye na mwambe kino tukumi na misato. Citoyen tikatanga monkanda wa tete wa mentenu kapu kia nana yantika buku kia makumole nana na te makumata ya yetatu. Tange na bonso ebu tutengi mkumbwa semu wani mwanda velila kansi dimba tsambulu yembombodolo asilo kiaku uyave nzambiami ye wila mbokolo yentsambulu tisambila silo kiaku vantadisi ya kubwabu mpasi meso maku matala munzo ya ifuku ye mwini muvuma kiwa vovila mkumbo ame yina mokala bika wa wantsambulu tisambila silo kiaku vantadisi ya avuma kiaki dimba mbombodolo asilo kiaku ye bantu baku Israeli bubana sambila vantadisa vuma kiaki bika wa wila muzulu ivuma kiukalanga ibuilu bika wa yambudila vo muntu na vola masumu kwa mfinengani andi ye una dikuswa ndefi ye kuiza dia ndefi vantadisi azikwa diaku munzo yayi buna bika wa wila muzulu ye vanga mo ye zenga mambo masielo biaku mubedisa wambi ye yambo la mavanga mandi miza vantu andi kansi nungisa walunungu ye umvana bonso bwena lunungu luani vo bantu baku Israeli bana bedu suwa kwa bandu kwa ntantu buba volele masumu kwa ngeye kansi bana bangu muka kwa ngeye ye zitsa nkumbu aku ye lomba ye kubombidila munzo yayi buna bika wa wila muzulu ye yambo dila masumu mabantu baku Israeli ye kuba vutula kunti yuwavana masemao vozulu dina kandama yemvula kazina kalako mudiambu dia masuma bavolele kwa ngeye kansi vobana sambila etadisa kuvuma kiaki yezitsa nkumbu aku yefila masumu maunima buweti kubalonga ndongi bunabika wa wila muzulu ye yambu dila masuma biselo byaku ye bantu baku Israeli bu unakuba longa nzila ya mbote ibafuete kwendila ye nogisa mvula munsi yuwavana kwa bantu baku muvuayo vomalema manakala munsi vovunga kinakala volengila ye mfunda vomakonko vobimpiatu vontantu mina nuani sabantu baku munsi au mumielo miau vokyonso vunga monso mayela mana kuiza buna yonso ndombolo ye yonso mbombodolo yiye inasambila wonso muntu mu batu baku babo ba Israeli muntu bukana zaya kuama kwa ntimandi elambo la moko mandi kunzo yayi buna bika wa wila muzulu mukalanga ye yambudila yevanga mo yevana kwa muntu boso bwena mavanga mandi mammo bu uzei ntima kadingeye kakaze ntima myababo myabana babo babantu mpasi bakuvumi nanga ntanguza zo zibana kala moyo munsi wavana masemeto vonzenza mpe ulembolo vuwa mubantu baku Israeli unatuka munsi ya ntama mudiambu dia kumbu aku kadi bana uwansamu mukumbu aku ya inene yemuko kwaku kwa ngolo yemuko kwa lambuka vo kana kuiza sambila ye tadisa kunzo yayi bunabika wa wila muzulu mukalanga evanga bonso bwena mamoma na lomba nzenza kwa ngeye
mpasi bantu babova ntoto bazaya kumbu aku yekuvumina bonso buvanganga bantu bako Isayeli yempasi bazaya vo kumbu aku yavewo konzo yayi yintungi de mukumbu wa semo wani mwanda vela. Amen. Lutela matasa. Tusamba. Tate tulida mazulu bika nkumbo kwa zituswa. Bika kimfumo kya kukiza bika luzulu lokulavanga mavantoto boso mazulu. Dia kwetu kwa lumbu tuvane lumbu iki. Utuyambulila mfuka zeto bonso betu petu yambula tuvidi mfuka. Ututuala ni mumpuku muniko kasutana mkwambi. Kadikia wakifumu kia nanzi uselene nkembo mumvu ya mvu mkumbwa semu wani mwanda vela. Amen. Tulaombele nkunga. Kolo de toi, kolo na belelio, utaotika ngai awa wose, nazelaka yo mokonzi ya bule. Kolo na belelio, utaotika ngai awa wose, nazelaka yo mokonzi ya bule. Bibila esili pona kotanga, mabondeli esili pona pasi, pona koluka kakaselo biko, nazelaka yo mokonzi ya bule. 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 Bibila esili pona kotanga, mabondeli esili pona pasi, pona koluka kakaselo biko, nazelaka yo mokonzi ya bule. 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 Kolo na belelio, utaotika ngai awa ose, nazelaka yo mokonzi ya bule. Na nkombe ya tata mwana pe tata molimo santo. Ndenge ezali momesana na biso na etinda tata molimo santo papa Simon Kimbonke ngani ke mokili eza na pasi. Biso nde bavandi na Yerusalemi foto yaka liboso bino banzambe tozwaka meko tokota mpona kolela. Pamba te mokili mobimba eza na posa mabondeli ya Yerusalemi. Yango papa toye biso bana bino tomati toye kozwa malako pe mibeko oyo kopesa biso oyo tokokende kosengela na kati na ezamba tokokota. Papa yonde ozana malokoki oyo kopesa biso ko orienter biso tokosenga ne pamba po senga na biso ezaka ya bomwana. Yango tosengi malobe pano pa fuambanda oyo kopesa biso oyo kokena biso na nkombe tata mwana molimo santo. Kimbangismo ye. Kimbangismo ye. Kimbangismo ye. Kamba oye. Kamba oye.
Makamba oye! Nkombo ya tata ya mwana betata Molimo Santu ezali na itinda ya tata mokonzi ya bule papa Simokimba Nkiangani biso bandimi bakroya na mokili mobimba na mokolo mitano tozala na beko mingi toza koloba ete kala nyonso wana nanu tozwi kinia te, kasi kosenga epai ya tata Nzambe ezalaka teke tango tosengi tolemba na biso, esengeli kosenga tango nyonso. Ndakisa na Lingomba tata Molimo Santu banda ibandeli bapapa batiaki mibeko pe baza koloba na biso ete totangaka mibeko nyonso Moïse azwaka tango nyonso, pe baprincipe ya Ngomba yango baza kotangela biso tango nyonso, pe baza kotinda biso na mabondeli na ntina mosusu te po mokili nano ekomi na esika wana te. Oyo ezali te kinia ezala nini ezozangisa biso kinia kozanga boyokani. Yango nde mama Mwilu alobaka na tango ya 1959 na le 27 avril yambo atika biso iloba alobaka ete biso bandimi tozala na bolingo, ayaki kolakisa ete likolo oyo tokomonaka ekangana esika likolo ezali ya kosuka ezali te na ndenge nini eke bolingo ezali na biso na bomutu tokomona ngo mpasi tokoma na nivo wana, kasi lokola tata Nzambe nde moto aza kotinda biso elakisi ete ekosalema kaka ndenge wana. Yango baza kotinda biso na kati na mabondeli, tozo kokende na mabondeli yambo pasi eleki na mokili mingi, me pasi mingi eleki na mokili na ntina nini ya kozanga koyokana, ya kozanga bolingo. Yango nde tokosengela kuna esika tozali kokende. Soki tokomi na bolingo biso nyonso, tokomi na boyokani, kinia ekoya. Na mokili mobimba kinia ezali te, na kati na Lingomba pe eza ndenge moko. Lokola boyokani ezali te, yango pe kinia ezangeli biso. Makambo tokende kosengela nde yango wana. Na nzembo elobi ete na kozanga bolingo yango ezo komona na kepe mabota ezali kokabwana mpona nini na kozanga bolingo. Yango nde tokotia na mabondeli. Donc point clair, Nzambe ayokela biso nyonso tozala na boyokani po ete soki boyokani ezali kinia nde ekoyela biso. Tokoloba te eke na biso moko tokokoka te, tokokokana te, kasi tata Nzambe azali kotinda elakisi ete ezali possible ekosalema ekoleka te. Sujet tokokende nango na ntina na mabondeli esika tozali kokende nde yango wana. Ezala na esika ya mosala bakompani, soki boyokani ezali te na biso na kati na kompani, soki bolingo ezali te na kati na kompani wana kende kaka na kokufa. Oyo sikoyo ekomi ete lokunia ekomi na biso mingi, zuwa eleki mingi na kati na societe. Kozali mibale yo kokanisa ete kosala mabe na moninga po ete yo moko otikala. Nzoka nde esika bozosala mosala soki bozali mibale
ekozala malamu mingi pamba te soki ozali empêché mosala ekoki kokangama te, mosala eza kokontinue. Kasi soki olingi kaka ke yo moko kaka na ntango wana kozala empêché mosala ekangami. Tozo kosenga ete okoma na niveau wana oyo tata molimo mosantu papa Simoki Mbangu Kiangani aza kolingela biso. Yango tokende kosenga esika tokokende mabondeli makasi ke totika koyinana, tozala na bolingo, tozala na kowelela na ntango wana nde kinia ekokota na mokili mobimba, kinia ekokota na kati na lingomba, pe kinia ekokota na kati na bafamille mpe esika nyonso tozali. Tosilisi bokombo ya Tata Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Na kombe ya Tata Mwana pe Tata Molimo Santu tolandi malako ya Nzambe na biso liboso totonda ngo tokopesa malako tokokota na kati ya zamba. Toyebi ke beko chaque groupe eza na 6 personnes. Tata Molimo Santu apekisa babeko ya mutu moko bato mibale. Foko luka bosanga na bato motoba eza na ntina donc totosa malako wana. Toyebi pe tozali bato tomonaka toyokaka tokanisaka nyonso ya mabe. Liboso kota na beko tokoleka epai ba papa pasteur oyo bazalaka kuna pembe na temple kuna po tokokitisa mikumba na biso po oyo tozala pepele tokobondela Nzambe mpe ayoka mabondela na biso. Toyoki nyonso papa asili kopesa biso tika totonda maloba ya Nzambe na biso na kombo misato ya bule okombo ya Tata Mwana Tata Molimo Santu. Tolombele papa otusini. Tusama munazola kwange yese yekwa mwana nge Tata Mwanda wavelela fumo tufukamane vutula funda da matondo ya matondo kwa bino batatu bandongo munamana malukwama kutuvangilanga mnantanguza onso mbatu vutulilanga matondo beno labo badiana lukalanzole bontatu sila sungula mfundu za kitinu kyami muno singakala yenu ntuwadi tena munantuma manuza Tata Mwanda velela mkuma kyanki itantu wa okiyokele kuntia tangu mvita mpezi okele luvuva mukalwena ko munanza ya mvimba luvuva mpilukondo lumukatwa libundo ye muna makanda pe luvuva mulukondo lumkuma kyanki katuna yezolako idi ya mfumo uzola koko kuna utakututuma kwa beno kakakuputituka unapetugibeni katulendikilendako idi ya tutafinama kwa beno ndomba zetu munabisamu lwakutuwila mpasivomana matulomba mabaka fulu lakutuwana luvuvamu ngyanchukulu nate kuna sitamanisina tulomba lwakalaito ntwadi munazola kwangese mwana Tata Mwanda wavelela. Amen. Twende nukyambote Bonjour la famille, bienvenue sur Masolo Kimbang TV. Suivez-nous sur YouTube et tapez Masolo Kimbang TV.